Lŏm abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơthưr đung, hăng tơlơi mơthưr. Tơlơi yơh lĕ kơ mơi pơ̆ng hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čăt ngao, ră ruai kơ bruă lŏn ala, tar ƀar lăm met wa. Anŭn mrô sa ta ƀuh ră anai, kơ mơi kiăng đung lĕ, tơlơi hơdip kơ rĭm pô ană ƀuôn sang Dêga ta. Sui thŭn, jŭn blan laih. Kơ tơlơi kơnap, tơlơi rơčăm piêng, tơlơi rơngă sat lŏm ta, mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai, hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Tŏ mơ̆ng hlâo ta ƀu lĕ ôh, ană ƀuôn sang ta djai yua kơ arăng đôč anŭn. Samơ̆ mơ̆ng thŭn 75 truh anai, ta djai yua hlơi lĕ. Yua anŭn kơ mơi kiăng đung hăng tơlơi yơh lĕ, abih bang bruă hơdră, brơi kơ ană ƀuôn sang ta pơñen. Đa ñu thâo hluh laih. Đa ñu ka thâo ƀuh ôh, đa ñu ka thâo mưn ôh, arăng ngă sat. Kơpĭ kơpet, lĕ tŭ juă, kơnơ̆ng djuai, ơi yă kơ ñu pô. Anŭn hơnai tơpul mă bruă kơ tơpul ƀuôn hơgŭm, hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng dŏ čar rơngiao, hmâo anih, kơpul arăng dưm brô kơ ană ƀuôn sang Dêga ta laih. Anŭn yua hơget, abih bang bruă, ta ƀu thâo jing ôh. Yua dah ta rơbat ka ƀu thâo djơ̆ jơlan ôh, met wa ană ƀuôn sang. Anŭn đa lĕ yua pơ Mi, đa lĕ yua pơ anih lŏn čar Dêga ta dih, đa lĕ yua tŭ hăng Yuan, đa mă bruă kơ Yuan. Anŭn hơdră anai ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh yang tơ met wa. Anŭn tơpul pô tlah kơđi, pô mă bruă hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Ñu kiăng abih bang, rĭm pul djuai ania, anih ƀơi. Hmâo rơngă sat, anih anŭn khŏm ur đĭ, pơkơdơ̆ng đĭ, arăng sơkơnap yơh. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆ met wa ană ƀuôn sang ah. Nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Anŭn kah, ñu mơ̆ lĕ tui. Ƀu djơ̆ lĕ đấu tranh mă sa Việt Nam, ƀu djơ̆ đấu tranh sa pơ Mi ôh, abih bang bruă ta sa khŏm sa jơlan. Lĕ pơhiăp. Yua anŭn hơnai, hơdră kơpul, mơdah đĭ, ră anai mơthưr, hơnai ƀing ană ƀuôn sang Dêga anŭn hmâo laih, ƀing dŏ čar Mi, thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng, thâo tơlơi Yuan, djŏp laih. Đưm đă ta hlâo ta ƀu thâo tơlơi Mi ôh, yua anŭn ta tơlơi ta Yuan, Yuan gơ̆. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai laih, hiư̆m pă ta ƀuh, lu ayŏng adơi ană mơ̆n. Met wa khŏm tuan ta thâo tơlơi Mi. Hơnai ta yua Yuan mơ̆, ta hmâo yua Yuan ôh. Ta pơhiăp kơ ta pô, đung ta pô, tơlơi dlê kơ ta pô, tơm tơlơi soh sat. Ƀing Yuan ñu ngă prai lŏn čar Dêga ta. Anŭn anai mă lĕ jing lơ dua laih met wa. Tŭ tơm hrơi dơ̆ng. Kơ mơi rơwe pơñŏk đeo kơ tơlơi hơdră arăng iâu kơ Yuan anai. Anŭn anai tui hơdră, ông Tô Lâm lĕ, ñu lĕ, ñu dah lĕ, ñu hơdră ñu lĕ Việt Nam. Sĭ pơkra hơdră, brơi mơnuih lŏn čar tơpơngư. Hmâo tơlơi tui keh kăl kơ ñu pô. Yua anŭn ta lăng lăng hơdră kơ ñu hiăp mơsĭ mơ̆. Anŭn hơnai ta ƀuh ră jing anăp anai ta sem lăng kơ tơlơi mă mơ̆ng lơ 7 anăp anai. Blan 7. Tŭ tơm hrơi dơ̆ng met wa. Tơlơi ñu pơhiăp, ƀôdah ñu ƀuăn krơ̆ng hăng anăp arăng hiư̆m pă lĕ. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang Dêga ta anai lĕ djŏp tring djŏp anih lu anih. Tŭ lĕ lŏn čar Việt Nam, mă mơ̆ng hơdră ông Tô Lâm trŭn anai. Rŭng mơai đăm. Yua hơget tơ ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ tơlơi hrăm ar. Tơlơi biển số dêh. Laih dơ̆ng thẻ căn cước. Ñu mơkrah kơ lĕ abih yơh. Samơ̆ hmâo mông anai mơ̆, ñu lợi dụng kơ mơnuih ƀuôn sang, đa yua prăk. Ñu ƀuh yơh. Kiăng mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơlơi hơdră soh anai lĕ ƀu djơ̆ hơdră mơ̆ng ană mơnuih ƀuôn sang kơ ngă ôh. Hơdră anai lĕ mơ̆ng trung ương trŭn, ông Tô Lâm trŭn. Ƀing xã, ƀing huyện, ƀu hmâo tah, pơƀut hơbĭ pơ tỉnh. Anŭn hơnai ta lĕ, pap ñu ƀu hơnai lĕ, jing ta lĕ ta ƀuh hơdră tơlơi mă bruă anai lĕ. Lu ñu mơnuih, ñu lui hĭ. Đa Yuan iâu vay vườn, đa nao ngă lŏ kĕč, đa nao lŏ hŏt, đa mă bruă Bình Dương, đa Đồng Nai yơh. Ih ƀuh yơh. Thất nghiệp abih, ƀu hmâo bruă mă ôh. Anŭn ih thâo hơdră Tô Lâm lĕ. Tô Lâm lĕ ñu lĕ, ñu mă bruă anŭn mơsĕ anai ƀu đĭ pơyar ôh. Tuh prăk ƀu hmâo, tŭ yua kơ mơnuih ƀuôn sang ôh ñu lĕ. Lăm sa čô 10 triệu, lăm hơblan 20 triệu. Lăm hơbôh huyện, ƀôdah hơbôh tỉnh, hơbôh xã. Tơm nghìn tỷ abih. Tuh prăk, ƀu hmâo tŭ yua ñu lĕ. Samơ̆ ñu nao hơdră anŭn ta ƀuh laih, Ih ƀuh ñu nao hơdră ta kah ñu tui lui abih bang ană ƀôn sang Dega ta. Tơm ƀu hmâo bằng cấp. Anŭn lĕ ană ƀôn sang ta hmâo mơ̆ mơnuih bằng cấp, mĕt wa. Hmâo ƀiă đôč. Yua anŭn ñu ngă, ñu yua chiến lược anai chiến lược ngầm, kiăng giải tán, giải thể kơ tơlơi người bản địa ta pô. Dŏ pơ tỉnh ñu mơ̆n, dŏ trung ương ñu mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang Dega ta, ƀu dưi git gai sa mơta. Laih dơ̆ng tơ hơdră ta ñu mă bruă ta ka ƀu ôh, tui ñu lĕ Tô Lâm lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀuăn. Ƀơi kơpul mă bruă ta ñu pô, khŏm khăp kơ mơnuih pô ñu yua dân tộc thiểu số, ñu ƀu lĕ người dân bản địa, ñu lĕ dân tộc thiểu số đôč lĕ. Yua anŭn yơh hơdră khŏm kiă kriê thâo khăp ñu lĕ, hiư̆m pă thâo khăp. Phrâo anai mơ̆n ñu lĕ ruai thâo khăp. Thâo khăp tŏ mơ̆ng thun 7 mơ̆ lĕ, mă mơ̆ng Hồ Chí Minh lĕ, ruai ruai thâo khăp kơ ta. Samơ̆ truh ră anai kơ̆t quyền lợi kơ ta tơlơi ñu thâo khăp, thâo wai lăng. Ƀu ƀuh ôh mĕt wa. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Lơ anai lĕ lơ 2, blan 7 thun 2025 anai. Ta kơsem lăng tơ ñu, ƀuăn grơ̆ng hơrăng. Tui hăng ñu lĕ lĕ ñu brơi kơ ta găl hăng tơlơi dưi, tơlơi pih ƀơ̆ng ta pô. Lĕ tơlơi jơnum, tui hluai ta kiăng jơnum. Ƀu hmâo pô hlơi răng ƀuh ôh. Ta yua ñu lĕ kơnăl yua mơ̆ng tơlơi phiăn hiến pháp tơ ñu pô. Tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Bình đẳng trước pháp luật hiư̆m pă. Không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác ñu lĕ. Ƀuh, hiến pháp ñu pô či. Samơ̆ ta ƀuh pih pang bruă tơlơi ñu mơtă anai djơ̆ mơ̆. Ñu lĕ anăm lợi dụng kơ tôn giáo ôh nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Mơ̆ng anŭn hră ƀơi, ta ƀuh lợi dụng tôn giáo nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Tôn giáo lĕ đều bình đẳng kơ ñu lĕ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn bình đẳng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai ôh, brơi kơ kơkuh kơ rup trah. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu dưi gum gôp ôh, yua tơbiă kơ ñu pha rơi. Hrơi 7 ih kơmpŭ kăn thâo mơ̆n. Lĕ ih jơnum, ih čuă plơi anai, čuă plơi adih, plơi adih čuă plơi kăn dưi mơ̆n. Ñu siết chặt lĕ. Anŭn anăp anai arăng iâu ƀing mă bruă, lĕ arăng bưp wăn tơpul mă bruă, ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ta đưm adih. Dŏ ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Arăng strao, ñu iâu tranh luận hăng ñu. Hiư̆m pă, ñu dơ̆ tui mơ̆ ñu pơkơdơ̆ng ñu pơhiăp đĭ. Yua dah sui thun jun blan laih. Mĕt wa ta ƀu hmâo pơđung, ƀu hmâo pơdah đĭ ôh. Samơ̆ anăp anai lĕ, ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Tui bưp tơ ñu, tui hiăp trực tiếp tơ ñu. Tui dŏ ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng tui hơčâo dŏ ƀơi anih čar Prăng. Hăng pơdah đĭ kơ tơlơi yơh mơ̆n. Tơña tơ ñu. Hiư̆m pă, mă mơ̆ng ơi yă ñu đưm đă hlâo adih, ñu hơdip hăng ta. Laih dơ̆ng ñu ruă ruê, sơ wê lăng pơ ta, pơhrăm pơ ta. Dŏ mơ̆ng anŭn lĕ jing 40 thun đôč. Samơ̆ tŏ mơ̆ng thun anŭn truh pơ anai tơm truh thun dơ̆ng, tơgiao lĕ. Hơnai dơ̆ng lĕ hiư̆m pă, ƀu yap ta mơnuih người dân bản địa ôh. Yap ta mơnuih người thuộc địa đôč. Mơnuih đuaĭ čang čê ñu lĕ. Mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Lŏn ala Việt Nam, lŏn ala chung. Ƀu djơ̆ lŏn ala bất cứ riêng dân tộc ƀơi ôh. 54 anh em dân tộc ñu lĕ sa boh lŏn ala, lŏn čar Việt Nam. Ƀu ñu pơhiăp. Yua lĕ anŭn yơh ñu lợi dụng mưu kế chiến thuật tơ ñu, ñu kiăng giải tán hĭ kơ ƀôn sang Dega ta. Samơ̆ tơlơi anai ñu ƀu dưi ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi dưi, mă mơ̆ng anai pơ anăp, pih pang ayŏng adơi plơi pla anăm jŏk jơlan ôh. Dŏ pơ Mi, pơdah pơ Mi mơ̆n. Dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, pơđung pơngiăm Việt Nam mơ̆n. Hmâo tăm pơđung đĭ pih pang, anŭn kah pô tlah kơđi. Arăng iâu. Ba mặt tơlơi ñu iâu, kêu gọi bằng drone, tơlơi ră tlê. Dega, jing Jrai Đê Bơhnar, hăng Yuan. Yua hơget ta ƀu ư ôh pơtô hăng Yuan. Laih Yuan pơhiăp Yuan, yua nguyên nhân lý do tơbiă mơ̆ng pă. Mrô sa ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ, mrô sa lĕ kơñăm kơ tơlơi lŏn ala ta pô. Tơlơi đaŏ kơ či kơ mưu kế đih. Tơlơi đaŏ ta pih pang bruă, ih đaŏ sa ih đih. Samơ̆ lŏn ala ta anai mă mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo ta ƀu kiăng ôh Yuan kiă kriê ta pô. Pơ ta, ta hmâo mă amĭ, ta hmâo mă ama, ta hmâo mă hma, ta hmâo mă sang, hơget ta nao čem pơ kơ Yuan. Hơget brơi Yuan čăm piêng kiă kriê ta pô lĕ. Mơ̆ng đưm dih ta hmâo laih, pơtao ta đưm pơtao. Pơtao pui đưm dih, ta hmâo. Pơ truh trŭn hơdră kơ bruă hăng tơlơi geh găl lŏn čar anai pă, truh Y Bham Ênuôl. Rơnŭk hlâo kơ anŭn Ba Yơrka, anai yơh. Laih dơ̆ng Y Bham Ênuôl kiăng nao pơtlon dơ̆ng, yua pơthâo kơ kơsô. Yua anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klum kơmơi yơh lĕ abih bang bruă ayŏng adơi plơi pla. Anih ƀơi ta nao ta khŏm pơdah tơm anăm pơdŏp ôh. Hrơi thŭn blan anai, arăng kiăng kơčưm, hăng kiăng sa ai, sa tơlơi mĭn, sa bruă mă, tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta arăng thâo Yuan, Yuan, Yuan. Yuan ñu dŏ hngah, ñu lĕ mơi hmâo pơdjai yơh. Mơi mă ñu pơtŭm soh tơlơi phiăn kơna. Samơ̆ soh tơlơi phiăn kơna khơ̆t ñu soh. Mơ̆ng anŭn ƀơi yơh, mơ̆ng hră, báo, tơlơi thương niên ƀing ñu ký kơ lĕ. Trim pơdah pơ ană ƀôn sang ta lĕ soh kơ ñu lĕ chống phá, chia rẽ, phá hoại, gây rối. Mơ̆ng anŭn. Samơ̆ tơdah gây rối mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua anŭn yơh, ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp pơ pă. Ta hmâo sa tơlơi yôm mơak, yôm phăn rơkâo ană ƀôn sang ta čang rơmang. Laih dơ̆ng abih bang bruă ƀing ih anăm huĭ ôh. Hơnai trang mạng xã hội, hơnai lĕ ông Tô Lâm, ñu brơi hơdră. Ană ƀôn sang tui ghi hình, tui chụp, tui quay video. Luật ñu prŏp trŭn anai. Ông Tô Lâm trŭn anai. Anŭn ta brơi abih bang brơi ih mơdah ih pă ih nao pă ih dŏ anăm huĭ ôh hăng tơlơi phiăn. Yua dah khua ñu brơi laih. Anŭn bơni abih bang mĕt wa khua ƀôn sang, čơni free čih tơlơi jơdê. Tơdah ih hmư̆ kơmơi ruă ruê ka ƀu tôm nôm ôh ayŏng adơi ah, kâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng ih hmư̆ tôm laih dah čơkăl ƀôdah ƀu djơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m ƀơi rơkâo ih bình luận kơmơi hmâo mơnit mông, mơi ruă ruê brơi kiăng ih thâo klă hloh. Laih dơ̆ng lŏn čar kiăng kri kual hơjăn. Dêga ta pô, ƀu hmâo pô hlơi tŭ juă ta ôh.